Комиын водзӧ вылӧ колясны ӧтчыдысь мынтӧд бать-мамтӧм челядь босьтігӧн. Тайӧ 200 сюрс шайт. А вермытӧма кага вылӧ 250 сюрс шайт. Помасясны мынтӧдъяс 24-ӧд воын. Сӧмын Каналан Сӧветын депутатъяс гӧлӧсуйтісны, мед отсӧг колис век кежлӧ. Та кындзи 26-ӧд вося декабрӧдз вештасны сьӧм бать-мамтӧм челядьлы оланын капитальнӧя лӧсьӧдӧмысь. Ставнас сессия дырйи сёрнитісны 21 юалӧм кузя. На пиысь ёна тӧдчана пыкӧса висьӧмаяслы бурдӧдчанінъясӧдз туй вештӧм. Кодлы вичмас татшӧм личӧд, висьталас Татьяна Супряткина. Талун Комиын 400 морт, коді вермӧ вонас кыкысь ветлыны дон босьттӧг бурдӧдчыны либӧ туявны пыкӧс регионса торъя больничаясӧ. Тайӧ ылі сиктъясын олысьяслӧн позянлуныс. А республикаын пыкӧса висьысьыс учёт вылын 5 сюрс сайӧ. По поручению главы Республики Коми. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти ми дасьтім оланпас бала, мый серти паськӧдам список, кодлы кутасны вештысьны больничаӧ ветлӧмысь. Ӧні бырӧдӧма татшӧм пункт законысь: ылі сиктын олысь. Сідзкӧ, татшӧм позянлуныс ӧні лоас дзик ставныслӧн, коді майшасьӧ тайӧ сьӧкыд висьӧмӧн. Оланіныс тӧд вылӧ оз босьтчы. Онкологический больной, как правило, стал на учёт, с него уже не снимаются. Онко висьысь сувтіс кӧ учёт вылӧ, сійӧс сэтысь оз нин вештыны. Пыр ковмас ветлыны приём вылӧ, и бурджык вонас кӧ оз ӧтчыд. Эм сэтшӧм висьӧмъяс, мый тшӧкыдджыка колӧ туявны, мед кадсӧ не воштыны. И мый тайӧ вежсьӧмъяссӧ ми вынсьӧдам, тайӧ вывті бур юӧр. Нӧшта ӧти оланпас бала, мый талун видлалісны депутатъяс, тшӧтш йитчӧма социальнӧя дорйӧмкӧд. Сёрниыс мунӧ продукта вылӧ донъяс дӧзьӧритӧм йылысь. Это 24 позиции. Тайӧ 24 продукта, мый веськалісны списокӧ. Ми кутам сёрнитчыны вузасян котыръяскӧд, мед медся тӧдчана продукта вылӧ донъяс эз содтыны. Тайӧ федеральнӧй закон подулын. Ми вӧзъям вузасян шӧринъяслы кырымавны татшӧм сёрнитчӧмъяс. Вузасян везъяслӧн список, кодкӧд Минсельхоз сёрнитчас, талун абу на тӧдса. А казьтыштны кӧ 20-ӧд во, кор тшӧтш вынсьӧдлісны татшӧм ӧлӧдӧмъяс, сӧмын ӧти вузасян вез сӧгласитчис и кутіс донъяс. Татьяна Супряткина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.